Omo borok chwngno IEC rok chwngno proposal rwkha. Hwnkhe aboni pore khe chwng o government hwnkhe easy khe rwnai borok hinwi sawi chwng aboni bagwi proposal rwmani bagwi chwng bokno oro accept khlai, apply khlaiwi borok chwngno interview twlangkha, Silchar o thangwi office thaikha. Hwnkhe chwng deputy chief bai thang interview rikha. Aboni pore khe borok chwngno eko license rok rwui tabuk chwng opening khlaikha. Hwnkhe ang asa khlaio local ni borok jotono no omo profit wngkha hinwi asa khlaio. Jotoni bagwi no kaham wngkha hinwi. Bwswk khorcha thangkha na o jaga o? Emne to je IEC no borok obo pura khoros khlaikha. Chwng sudo boundary rok simi khlaina kha ta, 10-15 lakh khoros khlaiwi. Tai khe borokno jotono khoros khe borokno je construction, borokno khoros khe thok painai rok khe chini nijini puisa bai ma pai. Tabuk nwng Tiprasa wngwi puila je Khumulwng amchai tikhlaima mani nwng sakno buma hai ma tong ba lukurokno buma hai. Chwng to sak sak kahamno mane khub kahamno kam khlaikha hinwi ma chini office theke, DC office theke. Ang nijebo assistant engineer o ADC mechanical ta. Hwnkhe ang nijebo oro khlaima mani bagwi khub kahamno tongthokjakha. Chwng office theke. Takni mung khe? Ani bumung Rathindra Debbarma. Kami bwjale? Kami khe Kotamara oro Jirania, o Golkhul gana, Khumulwng gana no ani para. Hambai. Hambai joto. ADC bai chalokjak inauguration khailaimani, inauguration ni panda o phai sok phaikha chini borom gwnang EM education tei bo borom gwnang EM RDD tei health tei bo chini EM fisheries tei bo chini CEO, tei bo tongo chini chief engineer, tei bo chini official staff rok tongo. Chwng tini petrol pump, Khumulwng petrol pump hwnwi inauguration khailaikha. Chini ADC ni no chwng o ADC ni petrol pump inauguration khaimani yagulo chwng omo bo kaisa development ni part. Tani khe chwng oro je phalwi revenue manai, omo chini lukurokni bangwi chwng hamkrai tang manai. Omo kaisa chini revenue ni kaisa part. Tei bo chwng chini ADC ni kwbangma gari choli tongo. Nini Jirania o ma paiwi, nini tei onyanno jaga o paiwi tongmani chini ADC ni head office ni. Abo bo chwng tabuk tini ni hoite yok sinai. Tei bo o lukurok, amchaini lukurok, Khumulwng area ni, nini Jompui amchaini kwbangma lukurok petrol, diesel nanani hinkhe ayang Jirania eba khe ba nini Agartala, Phaiching, Khoyerpur, Rani Bazar, yang bo Kola Bagan, omo hai o thangnani nango. Tini chwng oro sudu chini ADC administration ni gari simi oro thok nanai, nai manai abo haiya. Omo jonogonni bangwi jotoni bangwi phiyokjak. Jotono oro petrol, diesel pai manai tini ni simi. Tei pure, tei kaham. Kuno kerosene rok mix khaijak kwrwi, omo hai kheno manai. Tani hinkhe kwbangma jaga petrol pump o allegation chwng nugo. Jaga jaga o no petrol o nini kerosene buljak tongo, omo hai rok chwng kwbangma complain rok nugo. Gari rok hamya wngo omo hai. Hinkhe chwng chini oroni ADC ni hoite je chalokmani o omo hai kuno allegation phaiglak phainai salo. Hinkhe oroni lukurok bo gana gini tongnai rok bo haino gana o no benefit ma sinai. Tei bo chini ADC bo chwng oroni hoite kisa phale chwng revenue earn khai ma sinai. Hani bangwi chini ADC ni je tangnai rok, staff rok, tei chini, chwng saktharmani bai borok bo saktharkha. Oroni samung tangnai rokno belai khe hambai. Chini oroni je tini ni simi oro inauguration khaimani yagulo oro staff tongnai rok bwrwi rok mang nwngnai oro thok rwnai hinkhe chini bubagrani uansukmung. Oro joto thok rwnai jotono bwrwi rok nwngnai, nirok nwngnai, tini hoito borok sok phailiya. Phainai salo nirok oro inauguration khaimani yagulo oro staff tongnai rok bwrwi rok mang nwngnai oro thok rwnai hinkhe chini bubagrani uansukmung. Oro joto thok rwnai jotono bwrwi rok nwngnai, nirok nwngnai, tini hoito borok sok phailiya. Phainai salo nirok nuknai oro bwrwi bai no chalokjaknai. Tani khe chwng bwrwi rokno omo hai jagao important roni nango, women empowerment. Chwng kwbangma chini society o chwng nugo, chini bwrwi rokno chwng important romani nukya. Omo hai jaga hinkhe samung khai maya phu, omo hai o ma thangya phu, omo hai rok je hwnlaimani. Borok routine maphik shift khe morning ni duty tei evening ni duty omo hai khe swlaijagwi oro bwrwi rokno duty khlainai. Hambai jotono. Sir, kaisa swngmung khe petrol diesel no kwrwi o gas rok ni, gas rok manthokna bagwi amtwi rok de sep sap nahano samung bwtang nahana rok tong bwskang salo. Chwng chesta khainai nini CNG oro borok shifted khainai hi oroni Indian Oil ni phai sok phaijak borok sao. Oroni o jodio space shortage belai no, tani hinkhe gana gini tongnai rok chini ADC eba government ni ha rok occupied khai tongbaio. Hinkhe nailainai oro CNG chwng roi mankha hinkhe teibo hanai borok bo offer khai tongo CNG khainani bagwi. Phainai salo chwng CNG no bo chwng oroni o install khailainai. Inauguration khai phuru nirok bo haino phai sok phai phiyonai. Oboisoi no chini CNG oro chalok khai phuru hinkhe. Kintu chwng bwswk oroni o nailainai gari rok hamanai jade, hamaya jade, karon problem wngkha hinkhe to chwng oro khai belai lukurokni no somosya wngphinai. Khlainani bagwi uansukmung tore tong? Khlaimani bagwi uansukmung tongo. Tei Khumulwngo simi ya, juda jaga bo chwng omoni process chwng nanai, bo jaga o chini Tiprasa amchai o omo hai petrol pump kwrwi, omo hai jaga o chwng lukurokno subida rwnani bagwi chwng agoknai. Sir, Khumulwng haphangni phaising tei abo hai khe je petrol pump khaijagwi tongmani, abo bo department ni bisingtwi twi dujagwi abo omo khaijak? PWD mechanical section bai omo samung khaijago. Tabuk je oro staff rok wngkhe own staff wngnai? Own staff ni fully ADC ni own staff wngnai. Oro jaga LDC tongnai teibo oroni je thok rwnai rok obo group D wngnai, borok chini staff ni wngnai, own staff. Tabuk khe jora tei khorok bwswk? Tini to borokno hai in charge hai khe rwi mani si tini ni duty ni bagwi borok oro totally aat jona tongnai. Aat jona borok shift wngwi char jona, char jona on duty tongnai.